Isus je svojim životom nama dao primjer kako da živimo. I njegove riječi zapisane u Evanđelju otkrivaju nam put koji vodi ka spasenju. Isus kaže, ja sam put, istina i život. Ali svojom smrću Isus je omogućio oproštenje tih greha koje smo mi činili i činimo u našem životu. Isus nije umro zbog svog greha jer ga nije imao. Isus nije umro zbog trnjavog venca koje je bilo stavljeno na njegovo čelo. Nije umro zbog bičevanja i to 2 puta i kod Iroda i kod Pilata po 39 udarce bičem. Isus nije umro zato što je nosio krst. Isus nije umro zato što su mu probodene ruke i noge. Isus nije umro zato što su mu proboli rebra kopljem. Isus je umro za 6 sati. Za samo 6 sati. Zašto? Ujutru 9 sati prinosila se večernja žrtva. Popodne u 3 sata prinosila se večernja žrtva. Isus je umro u 9 sati ujutru. Izdahnuo je u 3 sata posle podne. Za samo 6 sati. Kažem samo zato što su razapeti na krstu mogli danima da se muče, a da ne mogu da umru. Kažu i do 7-8 dana. Zamislite kako je to bila strašna smrt. Ali Isus je umro. Njemu je puklo srce zbog tereta i pritiska greha čovečanstva.